Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan salam sejahtera bagi kita semua. Pada kesempatan kali ini, kita akan melakukan praktikum mengenai hearing test. Sebelum melanjutkan ke praktikum, ada baiknya kita mengetahui tentang tujuan dari praktikum ini sendiri. Tes pendengaran ini bertujuan untuk mengevaluasi fungsi pendengaran seseorang. Tes ini terdiri atas tes Rina, bertujuan untuk membandingkan hantaran udara dan hantaran tulang pada telinga seseorang. Tes Weber bertujuan untuk membandingkan hantaran tulang pada kedua telinga subjek. Tes Wabash bertujuan untuk membandingkan antara pengantaran tulang antara telinga pemeriksa dan telinga subjek. Pertama-tama, alat dan bahan yang akan digunakan dalam praktikum ini adalah Garputala 512 Hz. Prosedur praktikum. Prosedur tes Rina. 1. Menyiapkan Garputala 512 Hz. 2. Tempatkan Garputala pada tulang mastoid probandus. 3. Menanyakan pada probandus apakah dia mendengarkan adanya suara atau tidak. 4. Meminta probandus untuk memberi tanda jika suara tidak terdengar lagi. 5. Ketika probandus tidak lagi mendengarkan adanya suara, pindahkan Garputala di depan meatus auditory externus. 6. Menanyakan pada probandus apakah ia masih mendengarkan adanya suara. Prosedur tes Weber. 1. Menyiapkan Garputala 512 Hz. 2. Tempatkan Garputala pada bagian tengah dahi probandus. 3. Menanyakan pada probandus apakah suara yang didengarkan berada pada telinga kanan atau telinga kiri atau pada tengah dahi. Prosedur tes Wabash. 1. Menyiapkan Garputala 512 Hz. 2. Tempatkan Garputala pada tulang mastoid probandus. 3. Menanyakan pada probandus apakah ia mendengarkan adanya suara atau tidak. 4. Meminta probandus untuk memberi tanda jika suara tidak terdengar lagi. 5. Ketika probandus tidak mendengarkan adanya suara, pindahkan Garputala ke tulang mastoid pemeriksa. 6. Pemeriksa merasakan apakah terdengar adanya suara. 7. Lakukan sebaliknya. Hasil praktikum. Tes Rina. Dikatakan normal jika konduksi udara lebih dari atau sama dengan konduksi tulang. Tes Weber dikatakan normal jika terjadi lateralisasi pada kedua telinga. Dan tes Wabash ada 3 interpretasi. Yang pertama, Wabash memendek, pemeriksa masih mendengar dengungan. Klinisnya tuli sensori neural. Wabash memanjang, penderita masih mendengarkan dengungan. Klinisnya tuli konduktif. Wabash normal, pemeriksa dan penderita sama-sama tidak mendengarkan dengungan lagi. Praktikum selesai.